My country people, I throway salute give una. The talk wey we wan talk for Real Life Yarns today with Nimat na straightforward. Na im be say I go just carry hammer take knack am put for nail for inside wall. This one na the tori, the one wey concern Karen Akpaga, the one wey be say na 14-year-old student for Premier Boarding School, the one wey dey Lugbe for Abuja, the one wey be say dem use force take make gbesuegbe with wey oyinbo dey call rape. This matter don dey go on for we country, and e come be like say the way dem take dey handle this matter, the one wey be say children wey never reach age wey dem suppose dey follow make gbesuegbe, or wey be say dem dey use force take dey follow dem dey do all these things, the law wey dem put for ground, e be like say dem no dey follow am. 'Cause if dem dey follow am, I no think say this matter go dey waka dey go like that. And im mama don begin dey talk, that na Karen Akpaga mama. E don begin dey talk give tori people, the one wey be say she talk give dem for the secretariat for National Union of Journalists, the one wey dey Abuja. As she begin talk many tori, the one wey concern how im pikin take waka go meet Baba God when the time never reach. Make una dey look this small pikin wey una dey look for this side. This girl don reach age wey be say dem suppose dey follow am gbesuegbe. Una come still do am. She come dey talk say the school authority, dem no wan even put body on top how dem go find the person wey do this kind thing give her pikin. Say dem even dey spoil the pikin name, dey dey talk many many dirty on top pikin wey be say the way e take waka go, e no clear for eye, and e na better pain body matter na im the thing be. But make e no be like say maybe na Nimat na im dey carry the tori just dey write dey give una. Abeg, I wan make una shook eye put for the video, make we hear wetin the mama talk. All this story started on the 18th of June, on a Friday, when my daughter sent a message and later called that we should come and pick her for medical attention as she has an eye infection. But the teacher, she used her phone, said she will be in trouble if I come on Friday. So the next day being a call day, Saturday, I can call and come and pick her. So the next day I called the matron in their clinic and told her my daughter had called complaining of an eye infection. So I would like to come and pick her. Immediately we got home, she wouldn't eat. She just went and switched off all the lights and lay there. So I thought she was just angry that I wouldn't come and pick her when she asked. I asked her, they said you couldn't walk to school. What happened? She said my eye was the problem. Then I said, so who helped you to school? She said her house mother and two of her friends. So the next day, which was Sunday, she was home with us. But in the evening, I noticed that she wasn't looking too well. I told her we'll go to the hospital tomorrow. But by 11 p.m., she came to me that she vomited. She now laid in my room with me. The next day, early in the morning, I noticed she asked for water, and her movements, I noticed she wasn't coordinating and stuff. So I rushed her to the clinic. When we got there, in the process of giving her drip, they said because she was too weak, they had to insert a catheter in her. In the process, they saw a discharge. They tested that and found out it was condom. Condom. And then when they tested the urine, they said it contained dead spermatozoa. And then throughout her stay, even though she was in a semi-conscious state, she was fighting and shouting, "Please, just let me go. Let me go and pee." She give her daughter this name. The one wey she dey bear, that na Karen Akpuch. The meaning na say God don fill my cup. E say, but Lugbe school wey dey Abuja, they don empty the water wey dey inside the cup and dem don throway the cup. And now the principal, the person wey be the acting principal for the school, himself get talk to talk on top the matter. As the tori wey himself talk, e different from wetin the mama of Karen, wetin e be talk give tori people. Abeg, make una hear the acting principal. Akpaga reported to the clinic on Wednesday, the 17th of June, with a complaint of redness of the eyes. Her mother requested that she should be taken to see an ophthalmologist on Saturday, the 19th June 2021. She was taken for this appointment in the morning, On her return to the school, the mother further requested to take her home because Miss Karen Akpaga was insisting on going home for the weekend. An exit was granted and she was released to her mother on Saturday afternoon in a stable condition. My country people, una know say me work na to carry the tori come meet una, and una work na to come for the comment section, make una throway una mind. Till the matter go reach where e suppose reach, wey be say we go carry solution and answer go come. As e be say Karen mama na only one tori, na only one cry na she dey cry put for mouth. Say she want make federal government, make they please come help am find solution and answer. She wan know who be the person wey do this thing give her pikin. The pikin don go, we know. But wetin go give am wetin oyibo dey call closure, wey go make im mind coole gidigba, wey go make am calm down, say Baba God don collect am, but if wan know who do this kind thing. And my country people, abeg, wetin una think say go be the solution on top this megbesuegbe matter wey no clear, wey be say e dey waka dugbe up and down for we country? Me no know wetin dey cause am o. Me no know. People wey don grow, wey don stand well well dey. E dey hard make man follow woman talk, because the way we take look am for population census, na woman plenty pass. Why e come be say na megbesuegbe wey be say na force own na una come dey do? Me no understand again. They say na condom na im dey carry comot for inside this girl private part. Which kind pain body matter be this one? Which kind wicked? Abeg, na here I drop the talk put on top Real Life Yarns with Nima today. Abeg, for the comment section, make una help me finish the talk for there. Make una no forget, my name never change. My name na Nimat Ishagumo. We go see again.